De nuevo, nos encontramos aquí para hacer la presentación de una nueva exposición fotográfica titulada Esos maravillosos años, y que está dedicada, como no, a la infancia y a la juventud. ¿Por qué este tema? Por varias razones. La primera y más importante, porque después de haber realizado las anteriores exposiciones que abarcaban desde la escuela hasta las bodas, pasando por la primera comunión y los amigos, quedaba una etapa de nuestras vidas sin tratar, que era la infancia y la juventud. ¿Qué decir de estos años tan maravillosos? Se me ocurren muchas cosas, pero tampoco quiero abrumaros con muchas ideas. De lo que sí estoy seguro es que es una de las cosas más afortunadas que te pueden suceder en la vida es haber tenido una infancia feliz y gozosa. Y en este punto es inevitable acordarnos de tantos y tantos miles de niños y de niñas jóvenes que diariamente sufren dolor por culpa del hambre, las guerras y otras calamidades. Es por eso que la infancia es la época en la que cada ser humano debería tener derecho a ser completamente feliz. Hay quien dice que la infancia es la más bonita de todas las etapas de la vida. Yo también lo creo, y también creo que esa felicidad se ve reforzada cuando en el entorno familiar reina el amor y la armonía. ¿Y qué decir de los jóvenes? A los adolescentes, con los rasgos que los caracterizan, como la rebeldía, el inconformismo, el espíritu crítico, el valor de la amistad, los primeros amores, etc., nos resulta más difícil transmitirles, es verdad, los valores que a nosotros nos parecen importantes, pero que en el fondo de ellos quedan y a la larga, seguro, aflorarán. De nuevo cito el entorno familiar como núcleo fundamental para la educación de un joven, que en cualquier caso, aunque suene a chiste, los problemas de la adolescencia se van de un momento a otro, son como un resfriado muy largo. Bien, la exposición fotográfica, al igual que las anteriores, está puesta en el Salón de Plenos del Ayuntamiento y la componen más de 1000 fotografías de poblanos vivos que abarcan desde el nacimiento hasta la juventud. La muestra la podéis visitar todos los días menos el 24, el 25, el 31 y el 1 de enero, desde mañana mismo hasta el 4 de enero, en horario de 4:30 a 7:30. Os aconsejo que vengáis con tiempo porque necesitaréis un buen rato para ver todas las fotos y os aseguro que muchas de ellas es una auténtica delicia contemplarlas. La gala que nos ocupa está dividida en dos partes. En la primera de ellas podremos disfrutar de varios artistas de Gurrea, y esto de artistas lo digo con palabras mayúsculas, que nos van a deleitar con sus voces e intervenciones humorísticas. Han sido muchas las horas que han dedicado a la preparación de este acto, para que todo salga bien. En cualquier caso, si veis algún fallo, estoy seguro sabréis comprenderlo. En la segunda parte de la gala podremos visionar un DVD fotográfico con una duración de 31 minutos. Está compuesta por fotografías de muchos de los aquí presentes, no todos evidentemente, eso es imposible, de cuando tenéis muy poquitos años. La gala acabará con la intervención del señor alcalde y la participación de todos los artistas, vuelvo a decir artistas, la participación de todos los artistas en un fin de fiestas. Bien, no puedo acabar esta presentación sin el capítulo de agradecimientos. En primer lugar, como no, al excelentísimo Ayuntamiento de Gurrea por su colaboración económica y logística. A todos los artistas que van a intervenir, a José Luis Gil, a Goyo Santos, Carlos La Plaza, a Sergio Abella, a Carmen Sierra, a Ilu, como a ella le gusta que la llamen, a Ana Echeverri, a Inés Martínez y a su hija Yanda, y a la colaboración especial de Teresa Peirón, que todos y todas desinteresadamente han dedicado muchas horas de su tiempo a la preparación de esta fiesta. A todas las mujeres, gracias, que han participado en el adorno y acondicionamiento de la sala de exposiciones. Y si hay dos personas a las que hay que darle las gracias y mi especial reconocimiento por su colaboración, son a Daniel Til y a su mujer Mamen Martínez.
Un aplauso para ellos. Gracias, gracias. Daniel Pil ha estado aquí todos los días, desde el mes de agosto estamos aquí, pues todos los días que hemos venido desde el mes de agosto, abriendo y cerrando el cine, preparando la megafonía y preparando las cosas. Y Mamen es la autora de todos los montajes de vídeo que vais a ver. Sin ella, esta gala con toda seguridad hubiese sido muy diferente. Y por último, y acabo, las gracias a todos vosotros y vosotras. Primero por estar aquí, ver el cine lleno es un acicate que te invita a preparar nuevos eventos. Y en segundo lugar, gracias por prestarme vuestras fotos y perdonarme si en algunos momentos he sido un poco pesado al pediroslas. Para acabar, me gusta hacerlo siempre con las mismas palabras. Gracias, porque la culpa de que todo esto suceda la tenéis todos vosotros y vosotras. Gracias.
de combinación. Unas son tristísimas, otras son muy trágicas, otras veces son más alegres que el sol, con sonidos únicos juegan con tus ánimos y provocan cambios extremos de humor. Por la música que derrama lágrimas y después sonrisas despertando al amor. Bravo por la música tan hermosa y cándida, cándida, enigmática y a veces timón. Si yo pudiera decirte lo que oigo aquí en mi interior, y solamente me atrevo si es con tu voz. Serás mi dueña, señora, serás mi amante a la vez, porque te quiero, señora, y te querré. Bravo por la música que nos hace mágicos, bravo por tener la comunicación, bravo por los súbditos, bravo por sus árbitros, bravo por los críticos de una canción, bravo por la música que nos hace mágicos, bravo por la gente que está en conexión. Bravo por la música que nos hace mágicos, bravo por tener la comunicación, bravo por los súbditos, bravo por sus árbitros, bravo por los críticos de una canción. Bravo por la música que nos hace mágicos, bravo por la gente que está en conexión. Supercalifragilisticoespialidoso, aunque al oído suene ruidoso, si con rapidez lo dice suena talentoso. Supercalifragilisticoespialidoso. De niño yo me acostumbré a tartamudear. Mi madre la nariz torció para enseñar.
supo convencer a todos de Gurrea que sabía visitar. Les decía la palabra, lo invitaban a cenar. ¡Hey! Supercalifragilisticoespialidoso, aunque al oírte si no suene enredoso, si con rapidez lo dices suena talentoso. Supercalifragilisticoespialidoso. Si tu lengua se traga gorgato no te debes preocupar, pues siempre hay una frase que sin lengua sonará, mas si la has confinado, pues tiene gran poder. Fernando me la dijo a mí, yo foto que le di. ¡Hey! Supercalifragilisticoespialidoso, porque al oírte si lo suena enredoso, y con rapidez lo dices suena talentoso. Supercalifragilisticoespialidoso, supercalifragilisticoespialidoso. Bueno, cuando Fernando me pidió que cantara hoy, pues me hacía mucha ilusión cantar esta canción de Pasión Vega, que es muy especial para mí, porque me recuerda mucho al nacimiento de mis hijos, ya que el programa era de niños. Y entonces se lo dedico a mi hija, que vino un momento muy difícil y fue la alegría. Con la lluvia de invierno, con mis primeras ganas, llegaste a mi vida, ay, niña del alma, lo mismo que el levante, vuelven mal las flores, tú a mí me has vuelto loca, ay, loca de amores, por ti daría la vida, por ti bebo los vientos, por ti derrumbaría, ay, los pilares del cielo, y yo no he sentido nunca celos por nadie, y ahora niña no quiero que a ti te roce el aire, mi niña marinera, la de los ojos negros, la de la piel morena, mi rosa de los vientos, la que me ha vuelto loco el corazón, la que me da la vida al despertar, la que cada mañana con una sonrisa me vuelve a llenar. Tan poquita cosa, eras tan poquita cosa, que te cogí entre mis manos como el que cogió una rosa. Tan poquita cosa, siendo tú tan poca cosa, llenaste mi vida entera. Igual que las mariposas llenan la primavera. Y en los 2 años, pues llegó Samuel, un pequeño terremoto que también es la alegría de la casa, así que también va por él esta canción. Yo no te conocía, solo te imaginaba, yo contaba los días solo por ver tu cara y un canto de sirenas sentí por dentro, y solo una mirada niño bastó para querernos. Mi norte, mi poesía, mi cruz y mi tormento, mi pena, mi alegría y mis sentimientos, y como ya te he dicho, lo mismo que el levante, tú a mí me has vuelto loca y como un amante, mi niño marinero, entre los ojos negros, entre la piel morena, mi rosa en los vientos, el que me ha vuelto loca el corazón,
sonrisa me vuelve a llenar. Tan poquita cosa, eres tan poquita cosa, que te cogí entre mis manos como el que cogió una rosa. Tan poquita cosa, siendo tú tan poca cosa, llenaste mi vida entera. Tan poquita cosa, eras tan poquita cosa, que te cogí entre mis manos como el que cogió una rosa. Tan poquita cosa, siendo tú tan poca cosa, llenaste mi vida entera. Igual que las mariposas llenan la primavera. Aquella estrella de allá hoy brillará por ti. Tus sueños se realizarán, siempre ocurre así. Aquella estrella de allá tiene una extraña luz, nunca jamás se irá si es que la sigues tú. Brilla estrella, brilla más y sabré dónde estás. Hasta un mágico país tú me guías por el cielo. Y cuando vas a dormir y el día ya se va, la estrella te iluminará y siempre brillará. ¿Crees que es tuyo todo lo que pisas? Te adueñas de la tierra que tú ves, mas cada árbol, roca, criatura tiene vida, tiene alma, es un ser. Parece que no existen más personas y aquellas que son igual que tú. Si sigues las pisadas de un extraño, verás cosas que jamás soñaste ver. Has oído al aullarle a la luna azul, o has visto a un lince sonreír. Has cantado con la voz de las montañas, colores de mi viento descubrir.
su alcance, sin pensar en un instante en su valor. Los ríos y la lluvia, mis hermanos, amigos somos todos, ya lo ves. Estamos entre todos muy unidos en un siglo sin final que eterno es. ¿Has oído al aullarle a la luna azul? ¿O has visto a un lince sonreír? ¿Has cantado con la voz de las montañas y colores en el viento descubrir? Y colores en el viento descubrir. Cuán alto el árbol crecerá, lo cortas hoy, nunca lo sabrás. Y no irás al aullarle a la luna azul, no importa el color de nuestra piel, y uniremos nuestra voz con las montañas y colores en el viento descubrir. Y no entiendes que hay aquí solo es tierra para ti, sin colores en el viento se descubrir. Sin colores en el viento descubrir. Chiquitita, dime por qué tu dolor hoy te encadena. En tus ojos hay una sombra de gran pena. No quisiera verte así, aunque quieras disimularlo. Si es que tan triste estás, ¿para qué quieres callarlo? Chiquitita, dímelo tú, en mi hombro aquí llorando. Cuenta conmigo.
Venga, mami, no te vas a rogar. Bueno, pues esto es un pequeño obsequio que todos nosotros les hemos hecho a ellos, que yo creo que se lo merecen, ¿verdad? Y pues yo ya lo siento, Fernando, pero no te he hecho caso. Entonces, como dicen que es de bien nacido ser agradecido, te ruego que también subas al escenario, si haces el favor. Como tú has dicho que no, me lo ha pedido, por favor, no hace falta que me deis nada. Pues bueno, es una cosa muy pequeña, pero yo creo que ocupará un sitio grande en tu casa. Muchas gracias a Carlos, a vosotros, a todos vosotros y de verdad que este cuadro lo pondré en el salón, en el sitio preferente de mi casa y cada vez que lo mire pues sentiré añoranza y estaré muy contento. Gracias a todos vosotros. Bueno, ya para terminar, ya hablando con los artistas, nada, simplemente algo se te ocurrirá, Fernando, para la próxima, animar a todo el mundo que tenga cualquier tipo de iniciativa o lo que sea, bueno, que el ayuntamiento aquí estamos para lo que haga falta. Desearos unas felices navidades a todos y un próspero año nuevo. Y que no se mueva nadie. Vale, muchas gracias.